Shout out, shout out, shout out, shout out. Yes, Marirites. Oh, shout out, shout out. Women's Association of Borongan City. Oh, subscribe, subscribe. Shout out. Shout out. Okay, shout out, shout out, Borongan Barangay Nutrition. Okay. Basta diri na masyado na dog sa kuha nga diri. Statistics. Oh, BIR, oh. Oh, for your information, ha, nagta-tax ako diyan. Oh, shout out BIR Borongan. Hi, vlog! Ay, waray kwarta. Waray pambalyo kwarta. Waray TV. Waray pambalyo TV. Ito na. Adi na mga Graduado ni Lugoy na. So, ayan, guys, ang Saint Mary's College of Borongan. O, shout out, Saint Mary's College of Borongan. O, yan. Saint Mary's College of Borongan. Happy Fiesta! Branch, Water District. DSWD. Eastern Samar DSWD. Oh, yun. Hello, hello, hello there. Shout out, shout out, shout out. Oh, ayan, oh. Mabaysay siya, oh. Mabaysay. Hello, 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 Di. Hello, ma'am. Shout out, shout out. Okay. Shout out, shout out, shout out. Lalawigan. Lalawigan, Borongan City. Okay. Hello guys, we're hi. Welcome to my guys. Okay, Provincial Governor's Office. Okay. Ayan. Ayan na, Boss RB. Provincial Samar. Hi, vlog. Welcome to my guys. Yes, sir. Shout out. Hi, guys. Hi, vlog. Welcome to my guys. Oh, Panlalawigan members. Grupo to ni Boss RB Bardoni. Ayun, no? Adi, si Waray. Boss RB, ayun, oh. Oo. Hi. Office of Group Accountant, OPAC. Shout out to my vlog. Okay. Yo! Oh, live, naka-live. Okay. Okay. Treasurer's Office. Oh, shout out. Shout out, shout out. Shout out. Shout out muna. Waray na. Adto pa, damo. BBO. Veterinary Office. Shout out. MDRMO. O, yan. Shout out, shout out, shout out. O, PDRRMO Eastern Samar, o. Chief Joe, PDRMO sa Eastern Samar, adi, o. O, di ba? Okay. Hello, ma'am. Shout out, ma'am. Shout out, shout out. Smiley. Smiley. Eastern Samar Provincial Hospital. Hello. Happy Fiesta! Maupay nga patron. Morning. Welcome to our vlog. Sir. Yes. I'm from SPH. Good morning. Thank you, thank you, thank you. Dara, waray. Abay. Okay. Dito naman kita pwesto sa bandang plaza ng Borongan. Okay guys, keep it up, subscribe. This is Waray TV. Sakit sa luyo. Kita another street.